Meic guayna ta welcome back. Mi tuang episode ruina asei meic guayna le twna chamchu chamlou dat ni bammei hei kanneimei swna carbon market twmei lam khou taw hei company nunc kazat kazat aniu bam khou guang lana Tata ram mei rui, mei rui, mei rui twna carbon tuang market hei, carbon hei trading sw khang twna guang bammei lam hei mpeyna chu guang e. Nam nam khou ruina akhou question mpeyna than guangmei ni nai, mi lam hei tabui sw di gay puni cho twna. Namei lam khou hei sei ai meic guayna khou sa thanlou dat nimei sei nai pi zaeng khou ruina mi tuang episode hei kasiamhlou dat tuang e. Number one, tawmei tuang carbon market tw bammei hei tu kabangbi katuang context tei tabui khou rui cho na sa pi ganv khou climate change twna mi kandih hei global warming kandih bung khou hei lum khit khit chaeng khit khit thau the. Mei chaeng khit khit thaumei hei ruina aniu hei gun daina nai bammei kailuang iceberg nai bammei mountain Himalaya kummei tu Antarctica khou nai bammei kummei guay hei nungc kei bi ganv khou samudra dui hei dai thau puni, dai thau laki dui hei liam pat puni. Liam patmei tu rui Bangladesh kummei khou dui thum puni, dui thum pat ganv khou kaniw lungc nuh mak puni, lungc nuh mak e thei aniu bia thu migration pat puni, mi kumna mathang mathang problem sw nimei nai the, leina leinu gay thau puni. Agriculture hei seriously affect swna taanc nuh mak puni. Khou ruina tingdui hei erratic swna, regular swna ru mak bi ganv khou flash flood hei dui dai zinza, taw khou pum khou dui dai kamei kaniw tei climate change tuang impact the. Mi kumna chaeng bi ganv khou chaeng kaganv ri ta nap buay, nap buan guay hei phau buay, phau guaylou ngam twna aniu hei nap lau ta nuh mak twna agriculture khou aniu lungluan guay khou climate change ruina kabiu guang pan the. Taw hei even alang le ahu dui thuak daimei guay sini kana kei the hei, aniu khou tingru bammei pattern hei kalai guang e tu thei dui thip puni twna taw lung gay bammei nai forest hei mak guang ram guang tu e the. Heikummei mi tuang planet Earth hei lungc nuh lak nimei situation nai tipi zaeng rui climate change tei mitigate sw khang kum khou to twna kaphian gut pi ganv khou climate change ta bammei ti hei tu kummei thei tidinglou khou to twna kaphian gut pi ganv khou kummei ti thu mei khou han kei thu company nunc guay nangniw mei khou tiipat bammei guay tei gari thau bammei guay hei twna sa pi ganv khou tawna aniu mi hei ti the khou sai ti thu aniu tuang business tu thei puni ke. Kumti kum khou to tangkhay khat aniu han kei puni de. Kumti tu tangkhay khat tu kum tu khana, kumti tu forest ruina aniu khou taw carbon nai bammei puan gay makmei guay ti hei thingbang guay rui tim kailouna sw thanna bam tipi zaeng khou ruina mei ngau guay tei tinai tan tan khang sw ru khou kumti tu. Kumti tu mei ngau naimei guay khang tei kummei thei syan ti laki support sw laki kaniw ngau tei tinai tan tan khou tu twmei lam tei chamchu guang pi zaeng khou ruina carbon market, carbon trading tuang idea hei guang tuang the. Kummei cho tiki taw tuang existing market thiak hei voluntary market twna kau e. Company investor nunc guay le khou ruina carbon certifier twna bammei party, project developer tw bammei, broker tw bammei, hei guay ti hei whole value chain tan sa na aniu nai khou Tamenglong le Noney khou bammei nunc guay ruina aniu hei nammei nunc guay the, aniu carbon producer thena kazaeng thu aniu ngau ruina carbon tei tim keilou tina ci. Kumna na syan ti nimei investor nunc khat company daihmei nunc bam the, multinational corporate nunc guay. Mei dak khou tei project developer twmei bam puni, carbon certifier bam puni, mei dak khou tei broker bam puni. Kaniw syan ti keimei lungc khou tei phay khat khou kata chammei tei 90% thu project developer le certifier le broker guay le la ni tuang ti syan ta. Aniu khang 10% na phang puni na. Thow kummei rui sai gay the, ai ruina 30% na la laki 70% nu di nammei khang tiguang khang karam puni twna sa bammei ni kasek nai. Ai ariu the, aniu kandih khou ni mi nunc tei guangna sw bammei ai how the, kaniw tei ni ai ariu ni prai. Kum sini ai sai, nang 70% tw bammei tei kaling sa pi ganv khou nang tiguang ta ngam tu hamei hei tini. Kummei ti thu, number one hei ti the, nang rui la ni bi dam tei la tow ni tu hamh mak ge. Taw tuang existing carbon market tuang system tei. Number one. Number two khou ruina nang tuang ngau tei carbon khang trade swlou kan the tu thei, mi ngau khou tei nang ta gut dat ri tho na sa puni na. Kummei ganv khou nang ganriak guangna dunc tu ni, herbal medicine guangna la ni, thun khak tu ni, ga nim tu ni, ting ngau tingthai rey tu ni, aniu tu ngau tei mak ge thei, access sw mak ge thei lungc nuhmei za ramei tribal nunc guay aniu za hei. Kummei ganv khou nang now khou tei nang gut dat mak si nuh tha. Fencing sw ni thau pan timei rammei kazaeng tu nang tuang ngau ti trading swlou tang the sa tina ci. Hei number two problem the a. Nang rui traded swlou kamei ngau tei nang ta gut dat ri thu sa pari na. Hei taw tuang problem hei, hei tuang the. Number three khou ruina mi ngau, mi tuang carbon market hei voluntary market sw ti pi zaeng khou rui regulation hei mai. Kaningning dina, kapham dina. Hei zaeng khou rui risk peyna kau tu. Policy, strong policy nai la twna mi bangc khou tei takei tuang the tu tei kai nganv kung hang gay tu. Mi ti mai. Kum tina mi tuang whole carbon market tuang dynamics a, mi tuang kathuk, mi tuang kathiak kariak guay hei peyna kapham di tu tuang, aniu lai khou sai tei katuang dynamics tei. Hei zaeng khou rui risk peyna kau e. Kum tina gay liangmei thu, taw taw tuang carbon market twmei zat hei sw nang e. Aniu khou carbon trading sw nang e twmei tei ai mei guayna khou advice lou nimei the. Kummei ti thu, meic rammei ruina aniu ngau nai bammei, aniu ngau ruina oxygen ti patna bammei, aniu ngau ruina carbon tim keylou bammei, aniu ngau ruina ting ta regulate ti swlou bammei, katuang ecosystem services guay hei kandih aniu khang na hamh mak khe, kandih kapwm khang gaeng bam tuang the. Kummei ti thu logic ti zauc ti thu, hey, it is worthwhile. Aniu ta kha khang support swlou khang matik nai rap e, kazi nai rap e twmei tuang logic ti thu chum the. Kum ti thu, tawmei kandihmei guay rui kaphian bammei nai ni. Khatni tei Geneva khou ai tatna aniu kaphian chamna racloumei hei mi lam hei raclou tuang thena. Carbon market sw nai, taw tuang existing market system hei thu, indigenous mei guay khang danger di the mi ha. Kata chamei tei indigenous mei guay ta displace sw puni na mi ha. Syan la tow raumei na hamh mana, aniu ta kham khou displace swlou puni na. Tawmei tuang carbon market hei. Mi phaan tei aniu tuang ngau rui ruina ecosystem services kandihmei khang gaymei taanv talou bam pi zaeng khou ruina, syandai sinmei company nunc guay ruina aniu ta kha nimei kachaeng hei taw hei bai baina mi kandih khou practice sw bammei na. Taw Indonesia khou, Amazon forest khou, South America bia thu, taanna bammei nunc guay hei kumna taanc bo tu tiki, indigenous mei organisation, indigenous mei nunc guay khang kaniw tuang stewardship, community stewardship twmei tu, aniu pupouc ganv khou ruina ngau ta aniu rui kan guang kamei thiak tei kan bam dat kadu tho. Mei khang tei syan ti kei ro khou. Nammei rui thinglouna mei twn hei thing bang ga nuh mak khe, katwn hei aniu sw nuh mak khe twna, pey ruina decision la la twna aniu ngau kan guang kamei thiak tei sw bam kadu tho, mei khang tei syan ti ro khou. Syan ti nimei thiak hei meic baihmei khou tiilan mak khang direct indigenous mei organisation tuang through khou ruina indigenous nunc khang tii guang khang sw ro khou twna taanc kahouh bam gay the. Mi kandih khou mei tei aniu ni laguang khang sw khou hei tina aniu khang best sw puni sapla. Syan ni lat taw, aniu ngau ni access sw taw, kakaipouc ni sw tan tan, syan ni lat taw, carbon market khang sw ni syan lat tu gay, tw nuhmei chaeng nai e tw tuang. Mi khang tei taw Global Fund support sw bammei, climate action khang sw bammei padik nai. Lai khou Green Climate Fund twna samei, nangniw internet khou ti zauc ti thu, GCF twmei nunc guay tii bam e. Climate Investment Fund, CIF twmei nunc tiina bam e. Khou ruina UNDP tuang direct grant to indigenous people, hei nunc guay ni UNDP bang khou tiina bam e. Khou ruina KOEF twna kawmei Cultural Survival Keepers of the Earth Fund, hei a indigenous mei nunc khana kaniw tuang ngau nurture sw laki kandihmei guay khang gay bam kun tu khang twna kha bammei nunc pang the a. Amazon for Life Fund tw bammei mi Amazon area khou tii bammei nunc the. Global Environment Facility Small Grant Program, hei nunc guay hei tiina bam e. Rainforest Foundation Fund, hei tii bam the. Ecologic Development Fund, hei kummei khang tiina bammei syan the. Khou ruina Regional Indigenous Climate Funding Initiative hei taw Amazon Basin khou, Brazil khou kummei taw swna bam e. Indonesia khou hei DNIFRA twna kawmei Indonesia khou taw hei swna bam the. Indigenous mei nunc tuang through khou, indigenous mei organisation khou na rui tikeina sw bammei nunc pang nai the. Mi hei climate finance for indigenous people, very very important. Mi hei aniu zat khang kachana rap rammei the a. Salou dat puni, climate finance for indigenous people. Mei ti la khou pla carbon market ha bam. Kum ti tu syan tii nimei nunc ti direct indigenous mei nunc aniu khang tii guang puni na. Kumna aniu rui kaphialou dat nimei hei mei tei tii kei pa ganv khou, rampouna rui, rammei tei elites, syandai sinmei ngam naimei nunc na rui laa tu dut pi za ti sw mak kha. Aniu tuang kandihmei guay ruina guang laki system ti kaphian suilou khang nai. Taw ai lung gaymei tu sia laa tow nimei timei zian tu laa tow khang phaylou nuh de. Ai ni kachaeng phay guang nuh the taw hei. Ai thayna mi kan sek nai. Ni khatni UN khou ai Geneva khou talou the, Ceylon, Bangkok khou tana pari ra ta dat puni, UN tuang mei kummei luan khou ri ra September khou ai ta dat puni. Zauc thaymei kan sek nai the. Alam na bam e. Taw France mei le, kaniw kariu la twna co-funding nai ti thu tingkum 50. Indigenous mei nunc khang, syan ti kei khang. $1 million per year. Tingkum khat khou million dollar, $1 million. Tingkum khat khat khou, tingkum pum ti lana. Long term funding, tingkum 50 ti khang ta sa bammei ni nai ti se. Syan thu lou guang nuh ban de. Kazaeng tu mi hei international tuang issue di tina. Kummei ki ai alung gay bammei thu. Mei syan ti pak kei bi ganv khou, ganv khat ganv nei ni rui laa tu khang sw thau da ra khou ti rui. Meic guayna kakhang kakhang selfish swmei motive sw thau ra khou rui, lagei la lungna khat khat ta swluai sw tia bam puni twmei the ai pingmei. Hei zaeng khou rui mei ti pat mak kha, syan laa guang mak khou, kachaeng riat ting rey ra khou. Aniu kandih khou thu, Tamenglong le Noney district khou. Kachaeng riat ting rey ra khou. Syan tei ti kei bi ganv khou, meic guayna, zan phiang phiangna, lungc gayna, chuzaenghna lungc bam nuh khang, kabei thiak kaphiaklou khou tho twmei hei. This is most serious concern. Thupliangmei the mi hei. Mei ti sw tinglou e thei, ai rui nei guanglou nuhmei si padik nai syan taw. Nei guang ping bammei hei, syan laa guanglou the, aniu zam swluai sw tia thau dat puni tu khou rui de ai pingmei hei. Kakhang khang na ning pi zaeng khou. Zaeng ruina, mei lam hei, takumhmei thei, mei syan laa guang e thei, nam nam khou, aniu di district khou zan phiang phiangna. Syan ni laa tu taw, ngau ni kanlou, aniu meic guay ni ni neihla chuzaenghna lungc twmei thiak tei, takumhmei thei, phay khou tho twmei hei, aniu serious swna kaphiaklou zay khang. Kummei ti thu syan ni laa tow zay khang. Aniu ngau hei ni gay zay, aniu duithuak hei ni dui nai tan tan twna. Kandihmei guay rui ni appreciate sw. Kumna taw khatni guang tamei zuk khou hei, ngau nai naimei jati tw rui, lungc gay liangmei jati sw puni. Kummei ki, meic rammei pu baanc khou sin palou e thei, forest mei department khang ni rammei ke tei, meic baihmei thow khang ni, thow khang ni. Tii palou e tu thei, aniu kakaipouc sw tow mak ge thei, mei syan ti laa tow tum the. Hei zaeng rui, aniu ngau, aniu kandih hei, aniu rui kakaipouc swna sin bammei tu thei. Taw khatni guang tamei zuk khou. Kandih khatni ngau naimei jati tei, lungc gay liangmei. Meic guayna rui sw khwang sw liangmei, zat sw nimei nunc the twmei tei. Ai meic guayna khou kadilou ni e, hei zaeng rui, aniu ram, khatni aniu ngau, meic rammei pu baanc khou, tii pat khang twmei zat thu. Kaphian dana khe twmei hei kham khou kadilou ni tuang the, thangc ku the.